тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым. Сөөлгү үеде мен эскерип турарымга, социал четкилерде чонувус, ылаңгыя аныяктар, боттарының үзел-бодалын илередип, чагаалар бижиирде ийик бе, сөстерниң тургузуун, лексиктиг утказын, грамматиктиг утказын-даа тоовайн, хөй чаа сөстерни чогаадып, бистиң чараш тыва дылывысты бокталдырып турары чоннуң база мээң-даа сагыш-сеткилимни дүвүредип чоруур. Дараазында мындыг сөстерни көрээлиңер. Чижээлээрге, чамдык сөстерниң эгезинде азы сөөлүнде ажык үннерин шуут-ла кызыра адап турар таварылгалар бар. Чижээлээрге, ырак деп сөстү көрээлиңер. Бо сөсте эгезинде турар ажык ы-ны шуут ак-бак баштың ырак деп ажыглап турар. Сөстүң утказы шуут өскерли берген, мында өске уткалыг сөс апарган. Рак аарыы дээн уткалыг. Ыра деп сөстүң дөмей дазылдыг сөстери бар. Ол дээрге ырава, ыраваан. Ынчангаштың мында ыра дээрге ол сөстүң лексиктиг утказын кол көргүзүп турар дазылы болуп турар. Дыка чараш деп сөс каттыжыышкынында мында дег деп чаа сөстү чогаадып алган. Мында дыка деп сөстүң, дыка деп хемчегниң наречиезиниң ы деп ажык үнүн өскерткештиң, ажык үн э-ни салып алган. Бистиң тыва дылывыста ындыг дег деп сөс чок. Ынчангаштың дыка чараш деп шын чараш кылдыр ажыглаар болза эки. Чугаалавас деп сөстү көөр болзувусса, бо сөстүң дазылы чугаа, чугаа деп дазылдың гаа деп бүдүн слогун кызырык баапкаштың, чолавас деп чугаалап турар. Бистиң тыва дылывыста ындыг чолавас деп сөс база чок. Бо сөстүң тургузуун сайгарып бээр болза, дазылы чугаа, дараазында ла деп чогаадылга кожумаа база вас деп кылыг сөзүнүң, болбас кылыг сөзүнүң кожумаа болуп турар. Тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым.